Assalamualaikum, hari ini tuh aku mau masak terong. Oke, sekarang kita mulai ya, mau bikin terong. Cina. Ini terongnya sama aku teh dikupas-kupas dulu. Bukan dikupas, dipotong-potong dua dulu biar digorengnya teh cepet matengnya gitu. Terus aku teh tadi teh siapin buat sambalnya. Ada bawang putih, bawang merah, sama cabe. Tidak lupa cabe, soalnya kan terongnya biar ada seger-segernya pakai cabenya yang banyak. Ini terongnya udah digoreng aja ya, udah mulai mateng. Udah gitu aku teh mau lanjut bikin sambalnya, diulek-ulek dulu ya. Tuh kelihatan kan ada bawang putih, bawang merah, sama cabai. Cabainya banyak, 8 biji guys. Ini aku dipakai minyak, tapi minyaknya harus mateng. Terus pakai bumbu, jadi ada rasanya ya guys. Alhamdulillah juga ya udah mateng nih, sama aku dimasukin ke sambal si terongnya teh tuh mantap. Ini malah makan teh nikmat pisan tuh. Udah beres aja ya, kita masukin ke mangkuk karena aku mau makan sama suamiku tuh. Mantap ini. Sekian dulu ya untuk hari ini karena aku mau makan dulu. Assalamualaikum. Kamu kan pukulan kena punggung. Bajari.